Oke, Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan modul SA5200 ya, wireless. Ini mau ngetes yang suntikan kit Balon 295R. Modul ini udah ditambah dengan potensi volume ya, jadi volume biasa di setting keras atau pelan. Nah, ini kit suntiknya. Ini yang remote, kurang kenceng kalau remote. Ngepas ya. Ada iklan tahu bulat. Ini kalau yang remote dipakai ya, ini nggak bisa fungsi. Untuk matiin itu pakai ini, dimatiin dulu remote-nya. Nah, baru ini bisa pakai. Itu ya, jadi dua fungsi, remote masih fungsi, yang disuntikan juga masih fungsi. Nah. Oke, mic-nya juga masih fungsi. Cek 1 2 1 2 cek tes mode sirine. Masih oke semuanya ya, bisa dua fungsi, remote dan juga kit suntik. Terima kasih.